Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwati fillah, rahimani wa rahimakumullah. Tuan dan puan sekalian, yang mudah-mudahan senantiasa selalu mendapat petunjuk, ampunan dan rahmat daripada Allah tabaraka wa ta'ala. Kita mula dengan membaca doa, meminta tambahan ilmu kepada Allah tabaraka wa ta'ala, ilmu yang bermanfaat dan kelak menjadi hujjah lana, bukan hujjah alaina, menjadi tambahan kebaikan yang akan memberatkan timbangan kita kelak di akhirat insyaallah. Rabbana zidna ilman, Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil, Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Alhamdulillah. Kaifa halukum? Alhamdulillah bi khair. Wafaqana Allah lil haqqi wal khair wa lil ilmi nafi' wal amali salih. Baik, kita akan terus sambung ilmu tajwid, pelajaran atau pembahasan ilmu tajwid. Kita akan mula dengan membaca 3 ayat saja. Saya akan membacanya. Tuan dan puan tak perlu mengikuti. InsyaAllah nanti ada masa untuk mencoba membacanya insyaAllah. Dalam surah Al-Baqarah ayat 17, 18 dan 19. Surah Al-Baqarah ayat 17, 18 dan 19. Ya. Sebagaimana yang sudah kita ketahui, adab membaca Al-Quran salah satunya dimulai dengan al-isti'adzah, ya, ta'awudz billah, memohon perlindungan daripada Allah dari syaitan, dari setan yang dirajam, yang terkutuk. Kalau kita memulainya daripada awal surah, maka selepas al-isti'adzah membaca bismillah. Kalau lewat daripada awal surah, cukup dengan al-isti'adzah saja.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Hanya 3 ayat saja. Kita akan keluarkan ahkamut tajwid, hukum tajwidnya. Ya, sebelum saya tuliskan, saya akan menyampaikan secara lisan ya. Ada dalam 17 atau 18 hukum tajwid ya, dalam 3 ayat ini ya. Banyak sekali ya, banyak sangat. Ada 18 hukum tajwid. Yang pertama, mathaluhum, mim mati bertemu dengan kaf ya, itu izhar syafawi yang pertama ya. Kemudian allazi itu mad tabi'i atau mad asli 2 ya. Kemudian nara ra mad iwad 3 ya. Kemudian falamma mad jaiz munfasil 4. Adaat mad wajib muttasil. Ma haulahu apa? Mad silah qasirah. Sudah berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian zahaballah tafkhim ya, lafzul jalalah tafkhim ya, 7 ya. Fi zulumatil, tanwin bertemu dengan lam, idgham bila gunnah 8. Yubsirun mad arid lisukun 9. Ayat 18 summu iqlab ya, 10 ya, iqlab 10. Kemudian bukmun izhar 11 ya, izhar halqi ya. Yang pertama izhar syafawi, sekarang izhar halqi ya. Umyun ikhfa haqiqi ya, 13 ya. Dalam 13 sudah hukumnya. Kemudian au kasayyibim, tanwin bertemu dengan mim, idgham bi gunnah. Tanwin bertemu dengan mim, idgham bi gunnah ya.
Kemudian wa baraq, ya, ada di sana wa ra'du wa baraq. Qalqalah kubra, ya, qalqalah kubra. Minas sawa'iq, minas alif lam syamsiyah, ya. Hadharal alif lam qamariyah. Maut madlin, ya. Cukup, ya. Jadi dalam 18 ahkam tajwid, ya, hanya 3 ayat saja yang kita baca. Sekarang saya akan tuliskan 18 ahkam tajwid itu, terpulang kepada ikhwah, puan dan tuan sekalian, mana yang nak diterangkan terlebih dahulu, ya. Pertama tadi apa? Izhar syafawi. Kedua, mad tabi'i atau mad asli, ya. Ketiga, mad iwad, ya, mad iwad. Keempat, apa? Mad jaiz, ya. Falamma, ya. Mad jaiz munfasil. Kelima, adha'at, mad wajib muttasil. Mad wajib muttasil. Keenam, mad silah, ya. Mad silah, ya. Mad silah ada tawilah, ada qasirah nanti. Zahaballahu binurihim. Ketujuh, lafzul jalalah, ya. Ya. Kedelapan, wa tarakahum fi dhulumatil. Kedelapan, idgham, ya. Idgham, ya. Idgham. Kesembilan, ada bi gunnah, ada bila gunnah, kan. Mad arid, mad arid lis sukun. Apa lagi? Mad arid lis sukun. Kemudian ada iqlab, ya. Ada, selepas iqlab ada izhar, ya. Ada apa lagi? Ada ikhfa, ya. Ada ikhfa. Ada apa lagi? Ada alif lam, ada alif lam syamsiyah. Mad jaiz munfasil, ya. Ini mad wajib muttasil. Alif lam syamsiyah, ya.
Ke-14 alif lam qamariyah. Mad jaiz. Naam. Hamzah ya. Alif lam qamariyah. Ada lagi? Masih ada ya. Madlin. Kemudian qalqalah. Ya, cukup ya. Madlin, qalqalah. Ya. Izhar, syafawi, mad tabi'i ya, atau asli. Kemudian mad iwad, mad jaiz, mad wajib, mad mad silah ya, mad silah. Kemudian lafzul jalalah. Apalagi idgham, mad arid lis sukun ya, iqlab, izhar, ikhfa, alif lam syamsiyah, alif lam qamariyah, mad lin, qalqalah ya. Jadi dalam 3 ayat kita sudah dapatkan dalam 16 hingga 18 ya, ahkam at-tajwid ya. Marhaban di talibil ilmi. Selamat datang. Marhaban bik. Ahlan wa sahlan, marhaban bik. Ya boleh itu marhaban bika. Marhaban bika. Mohon maaf tak bisa datang, tak boleh datang masa anak kawin ya. Ya memang hari Ahad itu pagi ada kawan saya yang ikut ta'lim kan di Al-Faqih. Jadi di tahfiz itu tak ada lagi orang Melayunya kan. Yang lain orang Nigeria. Di tahfiz Meru, tahfiz Ihya Ulum Wahyu. Iya ada orang Nigeria di sana. Ya, student juga, student di USIM, di Mediu ya. Ambil PhD, ambil master ada. Jadi mohon maaf. Mudah-mudahan Allah jadikan keluarga anak ya sakinah mawaddah insyaallah. Mendapat zuriyah yang salihah insyaallah. Ya, ada 16 ya. Mana dulu yang boleh diterangkan dari 16 ahkam ini? Izhar syafawi atau sebagian saja atau semuanya? Terpulang? Iya? Oh baik, baik. Ya. InsyaAllah kita akan pelajari daripada nomor 1 ya. Ya, izhar syafawi ya. Ini boleh dihapus ya. Saya tulis lagi insyaallah. Tulis lagi. Pertama izhar syafawi ya. Izhar syafawi. Izhar syafawi. Ya, izhar syafawi. Di sini ada 2 kata ya, izhar dan syafawi. Izhar dan syafawi. Ya. Kita kena faham maknanya dulu. Izhar apa maknanya?
Bayan, ya, jelas. Secara lughah maknanya bayan atau jelas. Secara istilah apa? Secara istilah ikhrajul huruf min makhrajihi min ghairi gunnah, ya. Mengeluarkan huruf-huruf daripada makhrajnya, kan, min ghairi gunnah, tanpa dengung. Itu izhar. Jadi kena faham bahwa izhar ini jelas tak ada dengung, ya. Jelas tak ada dengung. Syafawi, apa arti syafawi? Bibir, ya. Bibir, ya. Kita pun kena faham, ya, makharijul huruf itu ada beberapa istilah, ya. Yang pertama apa? Huruf-huruf yang keluar daripada halq, halqum, halq, ya, apa? Kerongkongan atau ya, kerongkongan, ya, halq. Nah, itu yang pertama, ya. Ini makharijul huruf, ya kan? Makharijul huruf, ya. Pertama keluar daripada halq, ya kan? Kerongkongan, ya kan? Kerongkongan. Izhar hakiki, ini keluarnya dari halq. Nanti kita akan bahas, ya, insyaallah. Kedua, jauf, ya, jauf. Ini kerongkongan, kan? Kerongkongan. Jauf itu apa? Rongga mulut, ya. Alif, ya. Waw, ya. Itu, ya. Rongga mulut, ya kan? Rongga mulut. Kemudian yang ketiga apa? Lisan. Lidah. Lidah, ya. Huruf-huruf yang keluar daripada lisan ini paling banyak. Paling banyak, ya. Keempat, syafatan, dua bibir, ya kan? Syafatan, dua bibir, ya kan? Syafatan, dua bibir. Dan terakhir apa? Khayshum, hidung, ya, rongga hidung. Khayshum, khayshum, hidung, ya. Nah, ini ada berapa al-huruf al-hijaiyah? 20? 28. Ada yang mengatakan 29. Kalau 29 itu alif dan hamzah diasingkan, ya. Tapi yang ma'ruf 28, hamzah dan alif digabungkan, ya. Ini kita kena faham dulu, ya. Izhar syafawi. Izhar artinya jelas tanpa dengung. Syafawi, bibir, ya. Kenapa disebut syafawi? Sebab di sana ada huruf bibir, ya. Ada huruf bibir. Apa huruf bibir? Mim. Apa contohnya di sana? Masaluhum, ya. Masaluhum kamasali, ya. Masaluhum kamasali, ya. Masaluhum kamasali, ya. Mim, ma atau mim, mimun. Ini salah satu huruf syafawi, ya, huruf bibir, ya. Kalau kita nak tahu di mana letak huruf itu, kita jadikan sebelum huruf itu alif, ya, kita fathahkan, dan mimnya huruf hijaiyah itu kita sukunkan. Ya kan, nampak kan? Apalagi huruf bibir? Ba, ab, ya kan? Ab. Apalagi? Mim dan ba, ya. Wow.
wow, ya kan? Au dia ya, tapi lebih tepatnya termasuk rongga mulut. Wow itu, ya. Wow, ya. Tak ada yang menghalangi dia untuk keluar kan? Wow, alif, ya, itu kan? Tolong diperhatikan di sini. Izhar syafawi. Meskipun ya, selepas huruf mim itu, ini kan huruf ikhfa kan? Kaf ini huruf ikhfa. Dia tak dibaca dengung, ya. Sebab termasuk salah satu sebab termasuk apa? Izhar syafawi, ya. Macam mana jelasnya izhar syafawi itu? Ini pembahasan mim as-sakinah. Mim as-sakinah. Ya. Ini sudah masuk pembahasan mim sakinah, ya. Mim as-sakinah itu ada berapa ahkam? Ada berapa hukum? Ada 3, ya. Ada izhar, ya. Ada apa lagi? Ada idgham. Ada apa lagi? Ada ikhfa. Semuanya, ya, izhar, idgham, ikhfa, di hujungnya kita tambah syafawi, ya. Izhar syafawi, idgham syafawi, ikhfa syafawi, ya. Ini masuk dalam pembahasan mim as-sakinah, ya. Kalau nun as-sakinah dan tanwin, ya, nun sakinah dan tanwin, sama ada baris atas, baris bawah, ya. Nun sakinah atau tanwin, ya, dia akan berlaku 4 hukum nantinya. Izhar, idgham, ikhfa, dan satu lagi iqlab. Bezanya kalau di atas ini kan mim as-sakinah, ya, izhar syafawi, idgham syafawi, ikhfa syafawi. Kalau nun as-sakinah dan tanwin, nanti ini hujungnya kita tak sebut syafawi. Izhar apa? Izhar halqi, ya. Izhar halqi, ya. Kemudian apa lagi? Idgham, ada idgham bi gunnah, ada idgham bila gunnah. Kalau yang mim ini idghamnya idgham syafawi, ya. Sementara yang nun dan tanwin idgham bi gunnah bila gunnah. Kemudian ikhfa haqiqi, iqlab, dan terakhir, ya. As-sakinah itu sukun. Sukun, ya. Jadi sampai di sini boleh paham ya yang ini. Kita terus. Ya. Tengok izhar syafawi. Yang dimaksud izhar syafawi adalah apabila bertemunya, ya, mim sukun, ya, mim mati dengan huruf-huruf selain ba dan mim, ya. Itu izhar syafawi, ya. Izhar syafawi itu bertemunya mim mati dengan huruf-huruf selain mim dan ba. Jadi boleh kita tolak kan, 28 tolak 2 ada 26 huruf, ya. Mim as-sakinah, mim sukun, mim mati berjumpa dengan 26 huruf itu disebut izhar syafawi, ya. Bacanya jelas, mathaluhum kamathalim, tak didengungkan, ya. Nah, boleh jelas ini, ya. Boleh faham ya, insyaallah. Ini izhar syafawi, ya. Ya, izhar syafawi. Selain mim dan ba. Sebab
kalau mim mati bertemu dengan ba, apa dinamakan? Mim mati bertemu dengan ba, apa? Ikhfa syafawi. Ya kan? Tadi mim sukun ada 3 ahkam kan? Ada izhar syafawi, ada ikhfa syafawi, dan ada idgham syafawi. Kalau mim, sekarang mim sukun. Mim sukun berjumpa dengan ba. Ya. Ini dinamakan apa? Ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi. Ya. Mim sukun, mim mati bertemu mim idgham. Idgham tetap idgham syafawi, tapi ada istilah tambahan nanti. Idgham syafawi. Syafawi ini tetap dibawa, ya, sebab apa penyebabnya ini mim sukun ini, ya, huruf syafawi, huruf bibir, ya. Idgham syafawi hanya ada tambahan kan, namanya idgham mislain saghir, ya kan? Kenapa disebut mislain? Sebab bertemu 2 huruf yang sama, ya. Kenapa disebut as-saghir, mislain saghir? Ini kan dinamakan apa? Idgham apa? Idgham ini, ya. Idgham apa? Mislain saghir kan? Kenapa dinamakan mislain? Sebab perjumpaan 2 huruf yang sama kan? Kenapa disebut saghir? Kenapa disebut saghir? Ya, sebab huruf mim yang pertama sukun, mim yang kedua mutaharrikah. Ada harokatnya. Contoh apa? Apa contoh di dalam Al-Quran? Ada yang boleh bagi contoh dalam Al-Quran? Contohnya apa? Di sini, ya. Contohnya fi qulubihim, ya. Fi qulubihim marad, ya kan? Tengok, ya. Mim yang pertama sukun, mim yang kedua berharakat fathah, sehingga disebut apa? Saghir. Kalau ada 2 huruf yang sama berjumpa, bertemu, huruf yang pertama tak sukun, huruf yang kedua pun tak sukun, artinya dua-duanya berharakat. Ini dinamakan nanti apa? Mislain kabir. Bukan saghir, tapi kabir. Contohnya apa? Yang ini tadi apa? Mislain saghir, ya. Yang ini mislain saghir. Yang mislain kabir, contohnya apa? Contohnya apa? Itu bukan. Kalau itu gunnah, ya kan? Contohnya apa? Fihi hudan, ya kan? Fihi hudan. Hak yang pertama berharakat, hak yang kedua juga berharakat. Tak disebut mislain saghir, tapi mislain kabir, ya. Boleh faham, ya? Jadi masaluhum kita baca jelas, ya, tak berdengung. Ada yang tak faham? Hal fahimtum? InsyaAllah. Memang ya. Ustaz cakap izhar syafawi itu kita dah faham dah. Izhar syafawi itu bibir dengan betul. kan? Betul. Ustaz cakap ifak saya dah blur dah ni.
Itu nanti. Oh ya. Tapi izhar syafawi sudah ya. Paham ya, mafhum ya, difahami. Itu nanti datang kemudian. Ya. Terang sama Ustaz. Betul. Terang, jelas ya. Tanpa dengung ya. Ini yang pertama ya. Ya. Nanti pembahasan izhar idgham syafawi itu kalau kita jumpa lah ayatnya. Sekarang kan tak ada jumpa, jadi tak diterangkan di sini, tak dijelaskan. Hukum yang kedua apa? Hukum yang kedua mat, ya kan? Hukum yang kedua mat tabi'i. Tak boleh kalau dari izhar syafawi buat pula izhar halki dekat sini. Sedikit ayat. Iya. Kalau nak macam itu pun tak ada masalah, ya. Ya, kalau pembahasan izhar ini syafawi, ya. Berarti ada pembahasan kedua izhar halqi. Tak ada masalah. Ya, terpulanglah. Saya lebih suka Ustaz buat macam sebab kita baca balik ayat ni, kita balik rumah kita ingat ini. Oh ya. Boleh. Hukum dia. Insya-Allah. Ya. Pembahasan hukum yang kedua tentang mat, ya kan? Selintas saja ya. Ini mat ini kan ada dua kan? Ada tabi'i, ya, atau disebut juga apa? Asli kan? Ya. Tabi'i. Tabi'i ini original. Dia tak diganggu dengan huruf-huruf yang lain. Hanya 3 sebab saja gitu kan. Nanti kita ini. Yang kedua mat apa? Far'i. Ya. Ini mat far'i banyak ya. Banyak sekali. Sekarang mat tabi'i atau asli. Ya. Mat, al-mat ya. Mat secara bahasa apa artinya? Secara bahasa lughatan ya. Lughatan bahasa kan. Lughatan apa artinya? Mutlaquz ziyadah ya. Mutlaquz ziyadah. Apa maksudnya? Tambahan. Ya. Itu arti mat. Ya, tambahan. Ya. Secara bahasa. Sebab kita mempelajari tajwid, secara bahasa ini tak dipakailah. Yang dipakai secara istilah. Gitu kan? Secara istilah apa? Secara istilahnya istilah ya, atau istilahan ya. Istilahan ya. Istilahan apa? Ya. Mat ini adalah italatus saut ya. Italatus saut ya. Memanjangkan saut ya. Apa saut? Suara ya. Memanjangkan suara ya. Disebabkan apa? Disebabkan berjumpanya 3 huruf, salasa huruf ya. Berjumpanya 3 huruf ya. Italatus saut ya. Italatus saut, memanjangkan suara disebabkan bertemu dengan 3 huruf ya kan. Pertama apa? Alifun ya. Kedua wawun. Ketiga yaun ya kan. Alifun, wawun dan yaun. Alif, waw dan ya. Ya. Ini ya. Ini mat tabi'i. Mat far'i tak kita terangkan dulu di sini ya. Jadi memanjangkan suara disebabkan
bertemu dengan 3 huruf ini ya. Alifun, wawun, yaun ya. Tanpa disebabkan bertemu dengan hamzah dan sukun ya. Jadi penyebab mat ini apa? Mat tabi ini bertemu dengan 3 huruf ini ya. Bukan disebabkan bertemu hamzah atau sukun ya. Bertemu hamzah atau sukun ya. Bertemu hamzah selepas mat atau sebelum mat, dan juga bertemu sukun. Belum terbayang kan? Sebab ini masuknya ke mat far'i nanti. Yang bertemu hamzah ya, baik hamzah itu letaknya selepas mat atau sebelum mat, dan sukun ini masuknya nanti mat far'i ya. Nah, sekarang ini dulu ya. Alifun, wawun, dan yaun, kesemuanya ya, semua ini sakinah, sukun ya, sakinah. Ini sakinah ya. Sakinah, sukun semua ya. Semuanya sukun. Nah, mudah, senang untuk kita sebut ya. Ayat tersebut ya, termasuk mat tabi'i misalnya. Senang untuk kita ketahui ya. Sebelum alifun, wawun, dan yaun, hurufnya adalah berharakat apa? Kalau alifun, nah ini alifun ya. Yang alifun ini berharakat fathah. Contoh apa? Qala ya. Ini kan alif ya. Alifun berharakat sukun ya. Sebelumnya hurufnya berharakat fathah ya. Qala ya. Ini mat tabi'i atau mat asli ya. Kemudian waw sekarang. Waw ya. Kalau waw ya, wawnya sukun, sebelumnya apa? Dhammah. Ya kan? Contohnya apa? Qulu. Ya kan? Qulu. Ini dhammah. Ya. Kasrah. Ya kan? Qila. Ya kan? Kasrah. Ini dhammah, didomahkan, madmunah, didomahkan, madmumah ya. Madmumah, didomahkan. Ini apa? Dikasrahkan kan? Maksurah ya kan? Dikasrahkan. Yang ini difathahkan apa? Maftuhah. Ya kan? Yang ya itu yang mana? Yang ya ini, yang ya-nya sukun, huruf sebelumnya berharakat kasrah. Ya. Contohnya qila. Qila. Ya. Qala, qila, qulu. Kalau yang ini tarqiq ya kan? Tipis dia. Tarqiq. Apa arti tarqiq? Tipis. Kalau fathah dan dhammah ya, sebelum huruf apa? Alifun fathah, maka dibaca apa? Tafkhim ya kan? Qafnya qa. Bukan tebal, bukan dibaca ka, bukan dibaca qa, tapi dibaca qa. Qala. Sama dengan dhammah qu. Kalau yang kasrah qi, tipis ya. Ini sama Ustaz, apa-apa pun dia punya kasrah dhammah. Ya, memang rumusnya macam itu. Ya, sebelum alif fathah, sebelum waw dhammah, sebelum ya kasrah. Itu rumusnya sudah baku. Ya, tetap ya, permanen. Ya, permanen. Tetap ya. Harokatnya berapa? 2
Ya, 2 harokat. Ya. Harokatnya 2 harokat. Jelas ya? Nah, ini yang ini jelas. Tengok kan ada dalam ayat 17 kamatsalil ladzi, ya. Mad tabi'i kan? Ya, sebelumnya kasrah. Ya kan? Dan seterusnya. Kan? Ada. Jelas ya? Hukum yang ketiga apa? Hukum yang ketiga apa sih di situ? Mad iwad, ya, mad iwad. Hukum yang ketiga mad iwad. Hukum yang ketiga mad iwad. Jadi 16 hukum tadi, ya, ini sudah 50 di atas 50% lah ahkam dari apa? Daripada ahkam tajwid, ya. Sikit lagi, ya. Sikit lagi, ya. Jadi 3 ayat kan tadi yang kita baca, itu hukumnya ada 16 kan. Itu sudah di atas 50% daripada ahkam tajwid yang memang dijelaskan oleh para ulama, ya. Jadi sedikit lagi sebenarnya, ya. Maksud saya, kalaupun tak sekarang, tak hari ini, insya Allah perjumpaan mendatang, insya Allah boleh kita sambung, ya. Yang ketiga, mungkin ini yang terakhir sebelum kita masuk harfiah, insya Allah, ya. Yang ketiga mad iwad, ya. Mad iwad. Mad iwad ini dia masuk daripada ini apa namanya, cabang atau cawangan daripada apa? Mad far'i, ya. Mad far'i ini ada banyak. Ada mad jaiz muttasil, mad jaiz munfasil, ada mad wajib muttasil, ada mad badal, ada mad iwad, ya. Ada mad arid lisukun, ada mad lazim. Itu semua mad far'i masuknya, ya. Ya. Sekarang mad iwad ini salah satu cabang atau cawangan daripada mad far'i, ya. Ini mad far'i, ini termasuk mad far'i, ya. Kalau sabi itu maknanya original, ya. Ya. Far'i ini cabang, far', ya. Far'un itu cabang artinya, ya. Artinya mad yang memiliki banyak anak, ya, banyak cabang, ya. Berbeza pendapat para ulama, tapi yang jelas di atas 5 mad far'i itu, ya. Ada yang kalau dalam buku ini hanya disebutkan 5 saja: mad jaiz munfasil, mad wajib muttasil, mad arid lisukun, mad iwad, kemudian mad ya, mad far'i. Ini dia punya hukum sama kan? Beza. Beza-beza, ya. Beza-beza. Beza-beza, ya. Ya, satu-satu insyaallah. Ya, sekarang mad iwad, ya. Di sana contohnya apa? Naran, ya kan? Ini berhenti kan? Ya. Nara. Tak dibaca naron, tapi nara. Ya. Contoh yang lain apa? Misalnya di hujung ayat afwaja, ya kan? Afwajan, ya. Kemudian apa lagi contohnya? Ali innallaha innahu kana aliman hakiman, misalnya kan? Aliman aliman
hakiman. Nah, ini mad iwad. Kalau waqaf berhenti, ya. Kalau waqaf, ya, maka tanwin, ya, dua harokat atas ini tak dibaca semua, satu saja, nara, ya, afwaja, ya, itu saja. Kemudian aliman hakimah. Ada dalam surah An-Nisa ayat 1, ya, surah An-Nisa ayat 1. Di sana ada apa? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Ya kan? Wan nisa, maaf. Ada tanwin tak di situ? Ada ya? Rijalau, berarti ini tak ada alif ya? Rijalau. Gini kan? Rijalau. Betul ya? Rijalan katsirau. Surah An-Nisa ayat 1. Rijalan katsirau wa nisaa, kan? Wa nisaa, ya. Betul ya, macam ni kan ya? Ya kan? Rijalan katsirau, kan? Katsirau, betul kan? Katsirau wa nisaa. Nah, ya. Ini kan? Itu syadah ke? Ini ya, syiddah. Ya. Ini dibacanya idgham, ya kan? Katsirau. Di dalam mushaf ada yang ditulis sabdunya, ada yang tak ditulis. Tapi yang banyak ditulis nun dan mim saja, ya. Sebab nun dan mim ini kan huruf gunnah, ya kan? Dengungnya dia kuat, lebih kuat, ya. Tapi tak ada masalah. Ini nak ditulis ataupun tak ada masalah, ya. Wanisaa. Ada orang sebagian baca wanisa, ya. Salah, ya. Sebab termasuk mad iwad, ya. Jadi dibaca satu baris saja, wanisaa. Atau ada juga, coba, laisu. Ada orang baca laisu sawa. Salah, ya. Sebab termasuk mad iwad, dibaca satu baris saja, sawa. Intinya, ya, mad iwad itu, ya, kalau waqaf, ya, kalau berhenti, hujung hurufnya, ya, itu berharokat tanwin, ya, maka dibaca satu baris saja, kan? Itu kalau waqaf. Kalau wasal atau bersambung tak berlaku lah, ya kan? Cuma kalau dia fathatin. Fathatin, ya, fathatin saja. Maaf, hanya fathatin saja. Ya, kasratain tak berlaku, atau dhammatain tak berlaku. Ya, jadi hanya fathatin saja. Kalau berhenti dia tak sebut lah. Sebut satu baris saja. Kalau fathatin, ya. dhammatin. Dhammatin tak. Jadi misalnya apa? Lihat. Ghisyawah. Ya, ghisyawah. Ya, contohnya ghisyawatun, ya kan? Berhenti, ya. Waqaf. Ghisyawatun. Maka tak dibaca ghisyawatu. Ghisyawah. Tak marbutah ini jadi hak nantinya. Ghisyawah. Macam itu, wallahu a'lam. Jelas ya, mad iwad. Fazada
Ya. Fazadahumullahu marada. Fazadahumullahu marada. Macam itu. Ada kan dalam surah Al-Baqarah ayat berapa? Ayat 10 ya? 10. Ayat 10. Coba ditengok. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Itu dibaca mat iwad ya. Nara hakima ya. Nisaa ya. Hakima. Naam. Wallahu a'lam. نكتفي نكتفي بهذا المادة بهذه المادة إن شاء الله ننتقل إلى ماذا؟ إلى درس حرفية. نعم حرفية. Dibawa si ini kertas. Ada ya? Ada ya? Sudah dapat ya? Belum. Ya. Masih ada berapa? Jadi kalau kita bicara, ya silakan. Tadi yang naro, kalau dia naro ada sambung lagi. Kalau nak sambung, masaluhum kamatsalil ladzi istauqada naran. Jadi tengoklah huruf selepasnya itu ikhfa ke? Iya kan? Ini kan narang kan? Narang falamma. Iya kan? Falamma, ya kan? Tanwin atau nun mati, ya, atau nun mati berjumpa dengan huruf ikhfa gitu kan? Fa ini kan termasuk huruf ikhfa kan? Huruf ikhfa ada berapa? 15 huruf ikhfa ada 15. Ya. Ya. Huruf hijaiyah ada 28. Ditolak 6 huruf izhar. Jadi berapa? 28 tolak 6 22. Ditolak idgham 6. Berapa? 16 kan? Baki 1 ditolak iqlab. Iqlab 1 huruf saja, ba. Ya kan? Jadi 15 ya. Jadi ini tak jadi inilah naram falam. Jadi hukum tajwidnya ikhfa kan? Ikhfa itu dia antara izhar dan idgham ya. Naram 2 harakat ya. Ketika ikhfa itu 2 harakat. Jangan kita terburu-buru gitu kan. Naram falamma. Ini tak tepat. Naram falamma. Selepasnya ada gunnah juga kan. Ditahan 2 harakat lagi kan. Falamma. Wallahu a'lam. Ya, hukum tajwid ya. Ada 2 kan? Ada fardu ain, ada fardu kifayah. Fardu kifayah fardu ain berlaku untuk kita ketika baca Al-Qur'an. Memang kita mesti baca sesuai tajwid, tartil ya kan? Tartil. Ya, tartil itu kan sesuai tajwid ya kan? Itu fardu ain. Fardu kifayah, inilah betul secara detail ya kan? Detail mengetahui hukumnya, perbezaannya, itu fardu kifayah. Secara praktis fardu ain. Macam bahasa Arab dalam praktisnya itu bisa menjadi fardu ain. Contoh ketika solat tak boleh dengan selain bahasa Arab ya kan?
Macam itu azan tak boleh selain bahasa Arab. Itu praktisnya fardu ain. Ya. Sehingga Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah menjelaskan bahwa al-lughatul arabiyyah minad din, itu bagian daripada agama. Ya. Kita belajar bahasa Arab, niatkan hadirkan niat karena Allah, menjadi ibadah insyaallah, mendapat kebaikan. Wallahu a'lam. Ya. Sekarang harfiah ya. Sudah dapat gak? Sudah ya. Aqsamul kalimah ya. Aqsamul kalimah ya. Ismun, kemudian apa? Fi'lun, harfun ya. Aqsam ini mufradnya apa? Qismun ya. Jamaknya ya, pluralnya aqsam ya kan. Qismun itu bagian, bagian ya. Aqsam bagian-bagian ya kan. Pertemuan lepas kita sudah baca secara singkat ya kan, apa itu isim, apa itu ciri-cirinya. Jadi ketika kita mempelajari harfiah ini, kita memang mesti perhatikan ya, kita ambil perhatian ya, bahwa tujuan mempelajari harfiah ini ya, mesti kita fahami, mesti kita ingat ya, sehingga kita boleh fokus nantinya untuk mempelajari harfiah ini, sebab nanti praktisnya kepada Al-Quran langsung ya kan, bukan bahasa Arab yaumian, bukan bahasa Arab sehari-hari, tapi kita terus praktis kepada Al-Quran ya kan. Apa itu tujuan kita mempelajari harfiah? Ada yang ingat apa tujuan mempelajari harfiah? Tujuan kita mempelajari bahasa Arab Al-Quran ini apa? Yang pertama, kita mengetahui ya, mengetahui pembagian kata atau kalimat di dalam bahasa Arab yang ada di dalam Al-Quran ya. Sudah kita ketahui ada 3 kan, ada isim, ada fi'il, ada harf ya kan. Ini yang isim, kata nama kan, atau di dalam bahasa Inggrisnya apa? Noun ya. Fi'il, kata benda, verb ya, kata benda. Oh maaf, ini atau kata benda ya. Ini kata kerja, kata kerja ya. Harf ya, harf ya, kata kerja. Ini harf ya. Di sini harf ya. Aqsamul kalimati ya. Aqsamul kalimah ya, bagian-bagian kalimat kata dalam bahasa Arab ya. Baik ya. Isim, fi'il dan harf ya, ketiganya ada alamat masing-masing. Apa alamat? Maknanya apa alamat? Alamatuha ya. Ini jamak ya. Mufradnya apa? Alamatun. Ini mufrad ya. Alamatuha. Jamaknya alamatuha. Tanda-tanda ya. Ada alamatnya ya. Isim, fi'il dan harf ada alamatnya, ada tanda-tandanya. Jadi tujuan pertama kita mengetahui pembagian kalimat itu ya, di dalam Al-Quran. Yang kedua, kita mengetahui apa? Yang kedua, kalau sudah kita tahu pembagiannya, kedua apa? Nah, kita mesti tahu cirinya kan? Kena tahu ciri. Apa itu ciri isim, ciri fi'il, ciri harf?
Sehingga ketika kita membaca Al-Quran, meskipun kita belum tahu maknanya, kita sudah tahu, oh ini isim, oh ini fi'il, oh ini harf. Ya. Di dalam Al-Quran paling banyak isim, fi'il atau harf? Isim. Ya. Huruf, ya, harfun, huruf. Harfun, huruf, ya. Ya. Kena tahu apa Ustaz kata? Kena tahu ya ciri atau tanda-tanda, alamat. Tanda-tanda isim, tanda-tanda fi'il, tanda-tanda harf, ya. Alamat. Ya. Jelas ya? Itu tujuan yang kedua, ya, mengetahui tanda, ya, alamat daripada ketiganya ini. Ketiga, kita sudah tahu, oh ayat ini fi'il, oh ayat ini isim, oh ayat ini harf. Yang ketiga ini kita mengetahui maknanya, ya. Bagaimana kita mengetahui maknanya? Nanti kita praktis, ya, guna kamus, ya kan, membaca kamus. Tidak sekarang, nanti, ya. Ada stepnya, ya, ada marhalahnya, ya, isim, fi'il dan harf, ya. Kalau sudah terwujud tiga tujuan tadi, yang keempat, kita boleh coba untuk menerjemahkan Al-Quran, ya kan. Contoh dalam satu ayat, coba kita terjemahkanlah secara harfiah, ya kan, secara harfiah. Nanti selepas kita terjemahkan, kita tengok dalam Al-Quran sama tak, gitu kan. Bisa alamatnya, ya. Alamat. Oh, alamatun. Alamat ni Tanda. Yang ini jamaknya, pluralnya alamatuha. Yang tu singular lah, ya. Ya, ini alamatun, ya. Jelas ya? Sekarang isim, ya. Isim ada berapa tandanya di dalam paper itu? Ada 14, ya. Ada 11. Ada 11, ya. Yang pertama isim. Ismun, ya. Isim atau kata nama atau kata benda, ya. Kata yang memiliki arti tersendiri, kan, memiliki arti dan tidak terikat masa, kan, tidak terikat waktu, ya. Masa di sini, waktu di sini maksudnya apa? Lampau, sekarang dan akan datang, ya. Sekarang, past, ya, past tense dan seterusnya, ya. Itu isim, ya. Sama ada kata ini menunjukkan nama orang, ya, benda hidup, benda mati, itu isim semua. Kursi, meja, pen, ya, benda mati isim. Nama orang isim. Nama hewan isim. Negeri, negara isim, ya. Di dalam Al-Quran paling banyak isim. Bahkan ada satu ayat isim semua, tak ada fi'il, ya. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala memang sudah memberikan isyarat, ya, sudah memberikan isyarat di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 31, ya, ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengajarkan Nabi Adam al-asma, nama-nama, ya. Ini isyarat dari Allah. Di dalam Al-Quran memang paling banyak isim, ya. Baik, ya. Yang pertama definisi atau pengertian kita sudah faham, ya, sudah faham. Sekarang kedua cirinya, ya. Cirinya yang pertama apa di situ? Ya. Kata tersebut diakhiri apa? Tanwin, ya kan? Tanwin, tanwinun, ya kan? Maaf, tanwinun. Tanwinun, ya. Tanwinun, ya. Tanwinun,
Ya, baik. Sama ada 2 harokat atas, ya kan? 2 harokat bawah atau hadapan, ya kan? Tanwinun. Ya. Hujung kata tersebut diakhiri tanwin, ya. Kalau sudah diakhiri tanwin, maka tak berlaku alif lam, tak ada alif lam, ya. Namanya tanwin tak diawali alif lam, itu mesti kita faham, ya. Kalau hujungnya sudah tanwin, awalnya tak ada alif lam, ya. Contohnya apa? Hudan, ya kan? Dalam surah Al-Baqarah ayat berapa? Ayat 2 kan? Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Hudan, ya. Nah, ini tanwin. Tanwin ini, ya, di dalam bahasa Arab istilahnya apa? Nakirah. Nakiratan. Ya, nakiratan. Ya, tanwin. Ya. Nakiratan, ya. Ini menunjukkan keumuman, ya. General, ya. Masih am dia, ya. Belum spesifik, belum khusus, ya. Ini nakirah, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, sebab umum, sebab am, ya, sebab masih general, ya, general, itu maka tidak terukur dengan ukuran yang pasti, gitu kan? Sama ada besarnya, gitu kan? Atau apa? Banyaknya, tidak terukur dengan ukuran yang pasti, ya. Hudan, petunjuk. Kita tak boleh mengukur dengan ukuran yang pasti. Ada orang yang mendapatkan petunjuk itu banyak, ada yang sedikit, ada yang pertengahan, ya. Am, nakirah, ya. Maknanya apa? Ketika kita membaca Al-Quran, kita jumpai ayat itu nakirah, tanwin. Pertama, isim, ya. Dia termasuk isim, ya. Kedua, ada peluang untuk kita mencari hikmah, gitu kan, mencari pelajaran di balik ayat itu. Artinya apa namanya? Sebab belum khusus, gitu kan, masih am, ya. Hudan, petunjuk, ya. Di sini Allah memberikan peluang untuk kita berpikir, ya kan, mentadaburi, ya, mencari hikmah di balik hudan ini, petunjuk ini yang masih am ini, ya kan. Boleh jadi petunjuk untuk diri kita, ya kan, untuk keluarga kita, ya kan, untuk apalagi untuk masyarakat, sosial, untuk negara, dunia akhirat. Nah, Allah berikan peluang untuk kita mendapatkannya, gitu kan, berpikir, gitu kan. Nah, ini nakirah, ya, hudan. Nah, di dalam surah Al-Baqarah ayat innal ladzina kafaru, ayat 6, ya. Coba dibuka Al-Baqarah ayat 6. Ayat 6. Di sana coba sebutkan isim yang cirinya pertama tanwin ini. Sawaun, ya. Kemudian apa lagi? Ada lagi? Cukup, sawaun saja. Innal ladzina kafaru sawaun 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ayat ketujuhnya ada lagi? Itu beza lagi nanti. Ini yang tanwin dulu. Ayat ke-7, ayat ke-8 ghisyawatun. Ada lagi? Azabun. Azabun azimun, ya. Senang kan? Oh, ini ayat isim. Cirinya tanwin di akhirnya. Selesai, ya, yang pertama. Ya.
Yang pertama selesai ya. Sekarang kedua. Yang kedua cirinya apa? Alif lam ya. Alif lam ya. Maknanya lamnya ini sukun ya kan? Sakinah. Alifnya fathah. Selalu fathah, lamnya sukun ya. Ciri yang kedua alif lam ya. Alif lam ini berbeza dengan yang tanwin. Kalau alif lam di dalam bahasa Arab disebut apa? Ma'rifah ya kan? Ma'rifatun. Ya, dia sudah spesifik ya kan? Sudah khusus ya. Beza dengan tanwin. Tanwin ini masih am dia. Ya kan? Contoh apa? Zalikal kitabu. Ya kan? Al-kitabu. Al-kitabu. Ya. Al-kitabu, ya kan? Al-kitabu. Ya kan? Kalau diberi harokat ini al-kitabu. Ya. Ma'rifah, ya, ada alif lamnya. Ya. Ketika kita baca ayat di dalam Al-Qur'an, isim ada alif lam, maknanya di sana sudah spesifik, sudah khusus. Ya, Al-Kitab. Apa? Kitab. Yang dimaksud Al-Qur'an. Bukan kitab selain Al-Qur'an, kitab Al-Qur'an, bukan Taurah, bukan Injil, bukan Zabur, Al-Qur'an maksudnya Al-Kitab. Ya. Itu ya. Beza dengan orang Nasrani menyebut Bible-nya apa? Alkitab kan? Alkitab juga di Indonesia sebagian menyebut Alkitab. Ya. Di dalam Al-Qur'an kita temukan Alkitab maknanya Al-Qur'an. Ya, sudah spesifik ya. Kemudian dalam surah, misalnya dalam surah Al-Hijr ada wa'bud, surah Al-Hijr, boleh dibuka surat Al-Hijr ayat terakhir, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ya, di sana ada al-yaqin. Al-Hijr terakhir ya, last ayat al-yaqin ya. Wa'bud rabbaka, dan beribadahlah kamu rabbaka, kepada Rabbmu, sembahlah Rabbmu ya, dengan sebenar-benarnya, hatta ya'tiyakal yaqin, hingga mendatangimu al-yaqin. Al-yaqin. Oh, di situ ada alif lam. Berarti ini sudah spesifik, ini sudah khusus. Apa maksudnya al-yaqin? Tak boleh kita fahami keyakinan. Maksudnya apa? Al-maut, kematian. Ya. Kematian. Ada sebagian orang memahami al-yaqin keyakinan, ya. Sehingga ketika orang itu sudah mencapai tahapan al-yaqin, keyakinan, dia boleh melakukan perbuatan dosa juga, tak dicatat. Itu ada sebagian orang ya, salah memahami ya, pemahamannya tidak benar gitu kan ya. Padahal maksum hanyalah milik para nabi dan rasul ya kan. Para wali Allah selain para nabi dan rasul tidak maksum ya. Al-yaqin maksudnya adalah apa? Al-maut ya, kematian itu kan. Al-maut, kematian. Sembahlah olehmu Allah tabaraka wa ta'ala dengan sebenar-benarnya hingga kematian mendatangimu, itu kan. Nah, ini maksudnya ya. Ini ciri yang kedua ya, tanda yang kedua, alif lam ya. Tadi sudah disampaikan bahwa alif lam dan tanwin memang tak boleh bergabung, tak boleh bersatu, bersambung. Ya, contoh al-kitabun misalnya. Ini tak boleh, salah ya. Sebab tak mungkin dua unsur bersatu. Ya, spesifik dengan general.
ya kan? Wallahu a'lam. Ciri yang ketiga, ya, ciri yang ketiga. Apa ciri yang ketiga? Ciri yang ketiga apa? Huruful jar, ya kan? Huruful jar, ya. Huruful jar, ya. Huruful jar, huruf plural kan? Mufradnya apa? Harfun, ya kan? Huruf ini jamak, mufradnya harfun. Pertama kena kita fahami bahwa isimnya ini bukan huruf jar, ya. Isim ini bukan huruf jar. Huruf jar ini tandanya, ya. Isimnya mana? Kata selepas huruf jar itu, ya, itu isimnya. Ya, huruf jar ada berapa di situ? Min, ila, an, apalagi sih? Ala, fi, bi, ya, ka, ya kan? Ka, li atau la. Kemudian apa lagi? Ma'a, ya. Ini huruf jar. Kalau selepas huruf-huruf ini, ya, selepas huruf-huruf ini sudah dipastikan isim, ya, sudah dipastikan isim, kecuali ada kecualinya. Kecuali lam, li dan la ini kita perlu artinya perlu menganalisa, ya, menganalisis, ya. Apakah selepas lam ini dia fi'il atau isim, gitu kan? Sebab ada dua kemungkinan, ya. Boleh paham ya yang yang pertama tadi, selepas huruf jar itu sudah pasti isim. Contohnya apa? Kecuali yang ini tadi, perlu analisis, ya. Contoh bil ghaib, ya. Contoh bil ghaibi, bil ghaibi atau bil akhirah, huruf jar, ya, huruf jar. Selepasnya, ini kan, tengok ada alif lam juga, ya kan, tanda isim kan, salah satu tanda isim. Ini maka ini huruf selepas jar ini isim, ya kan. Kita tengok ba dan kata selepasnya ini bersambung, ya kan, ya. Ada 3 huruf saja yang bersambung. Bi, kemudian apa lagi? Apa lagi? Li, ini yang bersambung, ya. Li, ya, atau lam, ya. Satu lagi kaf, ya kan. Ini bersambung, ya, pasti bersambung, ya. Selainnya, ya, boleh berasingan, boleh bersambung. Nanti terkadang bersambung, terkadang berasingan, gitu, ya. Tapi 3 huruf ini pasti bersambung. Bil ghaib, lam contohnya apa? Lillah, ya kan. Kaf, kama, contohnya kan, bersambung dengan isim, ya kan. Oke. Sekarang lam. Lam ini perlu analisis, gitu kan. Kita tengok, kalau selepas lam ini ada tanda-tanda isim, maka lamnya ini termasuk jar, gitu kan, huruf jar. Contoh apa? Contoh misalnya yang lam dalam surah Al-Baqarah ada wa innaha lakabiratun, ya kan? Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, ya kan? Apa? Ayat sebelumnya wasta'inu bis-sabri was-shalah, ya. Dan mintalah pertolongan kepada Allah
bisabri wassalah, ya. Dengan sabar dan salat, ya, amal soleh, ya kan. Wa innaha, dan sesungguhnya salat itu, ya kan, lakabirah, lakabiratun. Apa? Lakabiratun? Berat, besar. Lakabiratun. Ya, sungguh berat, gitu kan. Illa 'alal khashi'in. Ya, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Nah, kita tengok, ya. Huruf selepasnya ini isim atau ada tanda isim tak di sini? Lakabiratun. Tanwin. Maka lam di sini dia termasuk huruf jar atau tidak? Tidak. Ya, termasuk tidak? Lakabiratun. Ya, lakabiratun. Termasuk orang. Termasuk tak? Tak, itu tanwin. Iya, tanwin. Lepas huruf jar, Kasrah. Tak bisa. Huruf jar, Selepas jar mesti kasrah. selepas huruf jar apakah mesti kasrohnya itu nampak atau tak? Kasrah. Dia kena Banyaknya nampak, ya kan? Ada sebagian tak nampak, ya kan? Lakabiratun di sini lamnya fathah. masuk huruf jar tak? tak. Wa innaha lakabiratun. Tak salah. Macam dia, tapi bawah tidak. Sepertinya kasrah. Wa innaha lakabiratun. Patutnya lepas huruf jar kasrah. Ya. Panjang ni tak boleh bawa. Ya, baik, ya. Lam yang ini, ya. Dia masuknya kepada fi'il, ya kan? Kabir ini dia daripada kabara, yakburu, ya. Kabara, yakburu, ya. Kabir ini kan maknanya apa? Besar, ya kan? Lakabiratun. Naam. Ya. Lakabiratun, ya. Lakabiratun, ya. Lakabiratun. Naam. Ini, ya. Di sini apa namanya? Harokat selepasnya tanwin, ya kan? Ya, tanwin, ya. Tapi tanwin ini kan termasuk isim, ya kan? Tanda isim. Betul tak? Betul. Kalau jar dia boleh bawa kan? Iya, itu kalau lam. Kalau li. Kalau lil haqq, misalnya kan, lil haqqi, ya kan? Itu dia berlaku selepasnya ini kan, kasrah, ya. Kalau lam ini perlu analisis, artinya kita kembalikan kepada apa namanya, qawaid al-lughah, tata bahasa, kaidah bahasa, ya. Kita ambil contoh dua, ya. Yang pertama ini, yang kedua, yang masuk kepada fi'il. Misalnya dalam surah Al-Baqarah ayat 142. Sayaqulus sufaha'u minan ayat selepasnya 143. Ada, ya, litakunu syuhada, ya kan? Litakunu
Litakunu syuhada, ya kan? Litakunu syuhada. Nah, Litakunu tak Supaya, boleh, pasal itu dia dia tak ada dibuka, tanwin. supaya litakunu. Nah, kita tengok ya. Nanti kita kembali lagi ke sini. Ya. Lam, ya. Kalau selepasnya li atau lam, kalau selepasnya dia ada tanda-tanda fi'il, maka bukan huruf jar, gitu kan? Maka bukan huruf jar. Ini bukan huruf jar ini, ya. Sebab selepasnya fi'il. Fi'il ini kan kata kerja. Litakunu, maka boleh bermakna apa? Supaya, ya, agar, macam itu, untuk. Litakunu syuhada, ya. Lakabiratan amat berat. Ya kan? Amat berat. Ada lakabirotan lagi kan? Ya, lakabirotun atau lakabirotan. Ya, di sini lakabirotun, di sana lakabiratan, ya. Lakabirotan, ya. Tanwin juga. So maknanya itu huruf jar. Ya, yang atas ini Huruf jar. dia termasuk huruf jar, ya. Tapi nanti panjangnya jangan sekarang lah. Iya. Jangan sekarang. Bukan, pasal dia jumpa enam mula kan. Iya. Coba ambil perhatian ini, yang di sini ya. Litakunu, huruf selepasnya fi'il kan? Huruf selepasnya fi'il, ya. Pasal berfi'il. Daripada domir apa? Kana yakunu, ya kan? Kana yakunu, litakunu, ya. Ini maka lam ini bukan huruf jar. Selesai, ya kan? Sebab selepasnya fi'il. Nah, kalau ini lam yang ini lakabi rotun, atau dalam ayat yang barusan lakabi rotan, ya. Apa selepasnya lakabi rotan illa ala allazi illa ala allazina illa huruf termasuk huruf jar li dan la, ya. Li dan la, betul kan? Di sini li dan la kan? Lil ghaib, lillah, ya. La, ya. Kalau la dia memang apa namanya? Dalam nahwu, ya. Kalau dalam nahwu selepasnya itu isim, dia tak di apa namanya? Tak dijarkan. Boleh jadi apa namanya? Dhammatain, lakabiratun atau lakabirotan, ya. Untuk sementara ini dululah. Nanti panjangnya insyaallah perjumpaan mendatang, ya. Panjangnya perjumpaan mendatang. Nanti ini dulu apa? Rehat dulu. Ustaz, kalau Ya. nak translate jadi macam mana tu? Bagi Kalau nak translate, ya. Yang pertama ini apa? Yang pertama litakunu, supaya, kan? Litakunu syuhada, supaya kalian menjadi saksi, kan? Litakunu maaf, di sini ada ini tak? Ada, ya? Ada selepas waw ada alif, ya. Litakunu, ya kan? Supaya kalian menjadi saksi. Lakabiratun atau lakabirotan. Lakabiratun diterjemahkan apa? Amat. Iya, amat berat, ya kan? Amat besar, ya kan? Di sana. Betul, ya? Amat berat atau amat besar. Ya. Ya. Itu kalau diterjemahkan, ya. Sebab untuk sekarang ini saya coba cari ayatnya, tak jumpa kalau lam itu di lam isi lam harfun jar ini, ya. Selepasnya di hujungnya kasrah, ya. Kalau tak dhammatain, fathatain, lakabiratun, lakabiratan, ya. Dia termasuknya isim. Sebab memang selepasnya ini kan isim ini, ya kan? tapi baris dia tu. Ya, insyaallah jelasnya perjumpaan mendatang lah.
kita akan sama-sama kaji lagi, ya kan? Untuk sementara ini kesimpulannya kita tengok ya, lam ini selepasnya fi'il atau isim. Kalau selepasnya isim maka dia termasuk harf jar lamnya. Dan dia tak semestinya kasrah. Tak semestinya kasrah untuk lam. Kalau untuk li itu pasti kasrah lah, ya kan? Yang kedua, kalau selepasnya fi'il maka bukan huruf jar lamnya. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Sama-sama mencari, insyaallah, mencari maklumat. Wallahu a'lam. Bab ni kena slowly sikit Ustaz. Ya. Pelan-pelan. Kalau tajuk dia tak masa. Ya, ya, ya. Wallahu a'lam. Insyaallah coba cari maklumat tambahan lagi nanti. Tapi yang jelas lam itu li dan la itu inilah dia termasuk min hurufil jar, termasuk huruf jar. Tapi kadang-kadang dia boleh tak jadi huruf jar boleh juga Ustaz. Iya, tengok selepasnya lah. Kalau fi'il bukan huruf jar, wallahu a'lam. Itu namanya taukid nanti. Taukid Ustaz. Pasal ada inna belum tu, jadi taukid. Wa innaha lakabiratun. Ya. Lam di sini taukid. Boleh jadi, wallahu a'lam. Nanti sama-sama mencari maklumat. Tapi selepasnya kan hujungnya itu kan tanwin. Iya kan? Iya, memang sebelumnya kan inna kan. Tugasnya sekarang cari lam yang inilah lam yang masuk kepada isim. Ya, coba cari. Ada tak lam yang masuk kepada isim hujungnya itu kasrah, ya kan? Bukan lakabiratun tapi lakabirotin misalnya kan? Ada tak? Ya. Sejauh ini saya belum dapat, tapi insyaallah saya coba cari lagi. Wallahu a'lam. Kalau bikulli. Ya? Bikulli syai'. Likulli. Bikulli. Banyak kan jar kan? Bikulli. Itu ba, ya kan? Ini lam. Ini lam, yang la. Kalau ba itu memang selepasnya isim lah. Sekarang ini lam. Likulli. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat apa yang sudah kita pelajari. Wallahu a'lam. Yang benar hanya datang dari Allah. Juga Rasulnya, yang salah datangnya dari diri saya dan dari syaitan. Allah dan Rasulnya berlepas diri. InsyaAllah kita sama-sama belajar dan coba cari maklumat yang lebih akurat insyaAllah. Wallahu a'lam. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.